Bichito. Cuento. Cerrar y roncar. Los 7 enanitos, es que está claro que esto iba de enanitos, muy atareados, haciendo una mesa nueva, midiendo, cerrando y clavando. Gruñón miró a Dormilón, que no les ayudaba, y le dijo: ¡qué enano más vago eres! Yo, que va, bostezó Dormilón. Lo que pasa es que no sé qué hacer. Le van a poner una tarea rápido. ¿Podrías cortar un poco de leña? Gruñó Gruñón. Toma estos pedazos de madera y vete a serrarlos a la leñera. Ya le he dado 2 opciones. De acuerdo, dijo Dormilón. Agarró una buena brazada de madera y una sierra y se fue de la leñera. Los demás enanos estaban ensamblando tablas para hacer la encimera de la mesa, bajo la cual clavarán 2 listones cruzados como refuerzo. Ahora nos toca poner las patas, dijo Bonachón. ¿Dónde está?, preguntó Sabio. No lo sé, declaró Mudito. Las buscaron por todas partes, pero no encontraron las patas de la mesa. Estaban en el suelo, dijo Romántico, ruborizándose como siempre. A Mudito se le ocurrió de pronto una idea. Fue a la puerta de la leñera y aplicó el oído. Luego regresó corriendo. «¡Ya sé dónde están las patas!», gritó. Que Mudito gritara es curioso. Dormilón las ha cerrado para hacer leña. Venid a escuchar, se oye el ruido de la sierra. Dios mío, que la ha liado ya. Dormilón la ha liado. Los enanitos siguieron a Mudito hasta la leñera. «Escuchad», dijo Mudito. Pero Gruñón abrió la puerta de golpe y entró. El ruido que Mudito había oído no era el de la sierra, sino el de los ronquidos. Este es frito. Dormilón dormía a pierna suelta y las patas de la mesa intactas estaban a su lado. No se estresa, ¿eh? Me volví a equivocar, suspiró Mudito. Gracias a Dios, sonrió Bonachón. Ahora ya podemos terminar la mesa. Míralo, durmiendo al lado de las patas.